Di kampungku sekarang lagi musim hujan guys. Jadi kalau lagi hujan-hujan gini enaknya makan yang anget-anget. Kebetulan di freezer aku punya bakso dan juga aku masih punya bihun. Tadinya pengen masak mie tapi kok asa begah gitu ya perut teh. Jadi ya sudah, untuk penggantinya masak bihun aja. Masukkan dulu baksonya, lalu telur, terus bihunnya. Karena aku lagi nggak punya sayuran, jadi nggak dipakein sayuran. Masukkan bumbu ke dalam mangkok. Di sini aku tambahin kecap dan juga saus cabe. Masukin deh bihunnya. Buset, ternyata satu bungkus bihun itu banyak banget ya. Kalau kayak gini caranya sih, tadi mending potong aja. Jangan lupa kasih rawit, seledri, dan juga jeruk nipis biar rasanya lebih mantap. Nah, ini dia udah jadi. Markinyat, mari kita menyatu. Oh iya bunda-bunda, untuk yang mau check out bihunnya ada di keranjang. Klik aja ya bun, bihunku. Tuh, ih mantep banget bun, lagi hujan-hujan gini. Pas pokoknya Maya.